Helo, pnawn da, croeso I Sesiwn Ffitrwydd arall. Da ni'n barod amdani? Sydd fewn i'r sesiwn o'n I ta. Da ni'n ddechrau, un fraich ar draws y corff, felly mae'r fraich de'n dod ar draws. Mae'r chwith wedyn yn dod o dan, a jyst yn gwthio tuag at y corff. A ddylia bod chi'n teimlo'r stretch ar yr ysgwydd. Nôl I lawr. Chwith ar draws y corff. Dde o dan. Tynnu tuag at. Da iawn. Ag chwith. Un bach eto bob ochr. Da iawn chi. Reit, symudiad nesaf. Da ni am symud rhan uchaf'r corff tuag at un goes a wedyn y llall. Yn ara deg, mae yna bwyslais ar yr ymestyn, ar y stretch. Felly, I ddechrau, dwi ymwyro ar draws tuag at y benglin dde. Bob dim yn saff, diolch moch pa mor isel da chi'n mynd. Mae'n bod ni'n gafal y benglin a tynnu'r corff lawr tuag at y goes. Lawr â ni. Da iawn. Teimlo hyn, pyn bach top y coesa, ond yn bendant mae'r stretch yma yn anelu at wylod y cefn. Da iawn. Un bach eto bob ochr, ia. Gafal yn y dde. Be bynnag sy'n gyffyrddus I chi, ag un ôl ar y chwith. Da iawn. Reit, y symudiad nesaf, da ni am eista ymlaen ar y gadair, neu'r soffa, a da ni am wneud y symudiad fel yn bod ni ar fi'n codi, ond da ni ddim am godi ar yn traed. Felly, dwi am defnyddio'r breichiau I godi a nôl I lawr, a be fyddai'n deimlo'n fama ydy y cyhyrra tu ôl y braich yn gweithio, fel dwi'n codi, a wedyn yn ôl I lawr. Dwi'n eisiau dim poen yn fama, dwi'n eisiau dim poen yn y gaddyrna, fe bynnag sy'n gyffyrddus, felly fyny, nôl I lawr. Diolch moch os di'r pen ôl ddim yn dod oddi ar y gadair. Ond bod rhyw fath o densiwn tu ôl y fraich. Felly fyny, bron a codi, nôl I lawr. Cofiwch anadlu drwy'r symudiadau. Un bach eto. Da iawn chi. Teimlo'r coes yn gweithio fyna. Reit, nôl â ni yn y gadair. Tro yma, mae'r ddwy fraich yn gweithio a rhoi clap bach dros y pen. Ddim angen brysio'r symudiad yma. Cofiwch, os dim yn gyffyrddus a da chi'n cweit yn cyrraedd, dim problem. Neu efallai bod y clap yn fwy cyffyrddus, bach mwy o'ch blaen. Ond os da chi'n medru, dros y pen, da ni'n ymestyn, yn uchel, clap, nôl I lawr. A di fewn ar y ffordd fyny, allan ar y ffordd ar. Da iawn. Dal I fynd, da ni bron iawn yna. Da iawn. 3, 2, un bach ola. 1. Da iawn chi. Un symudiad bach eto. Da ni am ddiwiogi pethau unwaith eto wrthos yma tuag at diwedd y sesiwn. Da chi'n barod? Wrthos dwytha, da ni dros y pen. Tro yma, o'n blaen ni. Felly, os da chi eisiau cau, y dyrna, neu cadw nhw ar agor, ond da ni'n mynd o'n blaen ni am ryw 15 eiliad. Ffwrdd â ni. Be bynnag gyflymder sy'n gyffyrddus, ond mynd amdani, reit. Dal I fynd. Bron iawn yna. Dal I weithio. 5 eiliad bach. 2, 1. Dyna ni. Dwi allan o wynt fan. Da iawn chi bawb wedi gweithio'n galad unwaith eto. Da ni'n heiddi ymlacio a mynd am ryw banad fach ac ella bisged.